Haˍleˍluˇyaˍ, Haˍleˍluˇyaˍ, Haˍleˍluˇyaˍ. Lawˉ peuˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi a pa shiˉ, yaꞈ pa shiˉ 2022 nyi hiˉ ha pa 2025 hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 22 nyi yoˬ. 22 nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. A viˉ ma awˬ bon jaˇ mehˍ. Taˇ la law le. Yaꞈ nyi teˇ geh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e hk'aˬ hk'e te cawˬ, Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve hk'aˬ hk'e te taw awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui teˇ geh Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maꞈ k'aw hkawˇ tawˆ leh teˇ geh haꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ gu teh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve lawˬ le. Awˬ bon jaˇ le. Teˇ geh Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ hui ve maˇ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a kuiˬ maˇ mawˬ g'a kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ chi awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ ve Tachileik oˬ laˬ htaˇ k'o naˉ ngaˬ pa chi awˬ, venˇ k'aˉ ji awˬ yoˬ. Laˇ huˍ pawehˇ luˉ te kuiˬ awˬ shaˍ saiˇ k'oˆ kuiˬ le. Oˇ venˇ k'aˉ ji awˬ chehˇ a ve, paw leˬ yehˬ chehˇ a ve k'oˆ ma. Hk'e te leh, paw leˬ yehˬ chehˇ a ve hk'e te leh paw leˬ taꞈ pehˇ chi awˬ, yawˇ ve paw leˬ taꞈ pehˇ ve awˬ hponˇ mawˇ chi awˬ htawnˍ geh ve k'oˆ ma. Htawnˍ geh leh yawˇ miˬguiˬ chaw teˇ hk'aˇ veuꞈ teh ve chi aꞈ, hawˇ la k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te ngaˬ pa, hk'e te leh ngaˬ pa hawˇ piˇ ve, paw leˬ yehˬ chehˇ a htaˇ miˬguiˬ chi veuꞈ a ve, ngaˬ pa hui veuꞈ htaˇ k'o miˬguiˬ chi teˇ taw aˬ hkaˍ ce chi teˇ taw hk'e leh a ciˉ heh puiˉ hk'aw k'oˆ ma, shu piˇ chawˇ ve ti mi k'oˆ ma, oˇ hk'e le ve naˉ, oˇ hk'e le ve aꞈ veuꞈ teh a ve. Hk'e te leh awˬ yanˇ gaˬ leh paw leˬ yehˬ maˇ chehˇ a leh chaw teˇ hk'aˇ ca k'awꞈ yehˬ te leh ca k'awꞈ chehˇ la ve naˉ. Hk'e te k'o oˇ hk'e htaˇ k'o hk'e leh chehˇ gaˇ ve awˬ venˇ hk'aw chehˇ gaˇ ve naˉ le. A ciˉ venˇ hk'aw venˇ k'aˉ ji awˬ chaw teˇ hk'aˇ pawˍ a ciˉ heh puiˉ hk'aw k'ai k'ai ve ti mi hkuˇ k'oˆ ma, shu piˇ chawˇ ve ti mi hkuˇ. Oˇ hk'e k'o G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve. Chi teˇ hkui gaˬ leh k'awꞈ dawˇ nyi leh chi teˇ hkui gaˬ leh naˉ, oˇ venˇ hk'aw venˇ hk'aw shaꞈ k'awꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve, a sho-eˬ htaˇ k'o daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ awˬ hpfuhˇ k'aꞈ hk'aˆ jaˇ ve taˇ lawˆ k'oˆ ve le. Nyi ma htaiˇ chaw leh ma chaw ciˉ daꞈ kuiˬ awˬ, oˇ kaꞈ awˬ te aꞈ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'o awˬ hpfuhˇ k'aꞈ hk'aˆ jaˇ ve naˉ daꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'o iˉ kaˆ tiˉ htuꞈ piˇ ve yoˬ le. Poˇ htoꞈ leh oˇ taˇ lawˆ k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve, shaˍ saiˇ k'oˆ kuiˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ a sho-eˬ htaˇ k'o heh puiˉ hk'aw tehꞈ dawˇ a ve htawˇ kaꞈ le, chi teˇ hkui k'o awˬ ti mvuh kuiˬ awˬ ti cawˇ ve law le, iˉ kaˆ k'aꞈ maˇ htuꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ chi hk'e ve a yawˇ shiˍ leh co te te leh teˇ naꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ kuiˬ awˬ ti lo yuˬ teh laˇ ve chehˇ ci laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Tachileik lo iˉ kaˆ uiˍ ve uiˍ ve k'oˆ leh hk'aˬ ma taˍ deˇ taˆ la ve htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti lo iˉ kaˆ maˇ htuꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a kuiˬ maˇ mawˬ g'a kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ shiˍ peuˬ a ve leh le, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh le, a ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui ngaˬ laiˉ hk'oˆ teꞈ taˆ piˇ ve le. Ngaˬ pa hui meuˇ shaꞈ lo teꞈ daˇ ca te leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a leh le, meuˇ shaꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a piˇ a leh chehˇ maˇ g'a-o ve, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ bon lawˬ toˇ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ pehˬ daꞈ ve naˉ nehˬ le, oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ kaˬ lo shaˉ hkiˆ kaꞈ maˇ maˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ ha hpu uiˍ keu piˇ a k'o yawˇ kanˉ te a laˇ ve, hk'e te leh ngaˬ teꞈ taˆ piˇ a leh ngaˬ yaˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'awˬ na maˇ g'a leh naˉ, htawnˍ ma hpehꞈ ve le kawˆ jaˇ k'oˆ ce le, kawˆ jaˇ k'oˆ ve, peuˬ k'o hk'e leh na maˇ g'a paˍ k'o hk'e leh le hk'aiˉ ve, meuˇ shaꞈ chaw teˇ hpaˍ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a leh, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve, paˍ e paˍ k'o paˍ e ve naˉ nehˬ le, oˇ hk'e hpehꞈ piˇ a leh, maˇ haꞈ yuˬ paˍ teˇ moˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, meuˇ shaꞈ ve naˇ yaˇ chaw teˇ g'uiˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ leh, peu e ve, nuˇ nehˬ hpehꞈ peu e ve chi teˇ chiˉ kanˉ k'aꞈ te caˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ k'oˆ leh k'awꞈ hk'aiˉ daꞈ ve yoˬ hui k'awꞈ hk'aiˉ ve. Awˬ tehˬ k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a k'o nuˇ ehˍ k'ai ve yoˬ. Nuˇ mvuhˇ a k'ai leh le, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ uiˍ kaˇ laˇ k'o, nyi ma sha ve le. Ca k'oˆ leh k'aꞈ maˇ g'a ve, ca tehˆ maˍ laˇ leh k'aꞈ maˇ g'a ve, a shu yawˇ awˬ to maˇ g'a jaw maˇ hpehꞈ jaw k'o, maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ k'oˆ ma daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a laˇ k'o, nyi ma sha jaˇ ve pyawˬ jaˇ ve le. Oˇ hk'e le hpehꞈ la ve, oˇ hk'e ve htaꞈ maˇ shiˍ ve, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh hk'aiˉ ve kanˉ k'a teˇ caˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ k'oˆ k'o, kawˆ chuˬ ve hk'e k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ chi awˬ tehˬ awˬ na a shu yawˇ g'a hkanˍ caˇ laˇ gaˬ k'o le, pyawˬ jaˇ ve nyi ma sha jaˇ ve kanˉ maˇ te caˇ g'a ve htaꞈ maˇ caˆ daꞈ le. Yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ awˬ shiˉ k'awꞈ htaiˍ laˇ shawˍ. Saˍ leuˉ lehˬ awˬ shiˉ, awˬ g'aˇ awˬ shiˉ k'awꞈ htaiˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ chi g'a laˇ k'o chehˇ maˇ g'a ve le. Meuˇ shaꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve aˬ liˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yawˇ, kanˉ te caˇ ve yawˇ yehˬ te puiˉ ve, yehˬ ca te caˇ k'o yawˇ hpu g'a ve, yawˇ saˍ laꞈ leh teˇ nyi ve 500 baꞈ 500 baꞈ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬ guiˬ kanˉ te caˇ haˍ ve le, kanˉ haˍ ve, chi hk'e yehˬ te caˇ puiˉ paˍ htehꞈ kanˉ te sha ve daꞈ ve. Hk'e te k'o yawˇ chi yehˬ te caˇ paˍ, bon yehˬ te paˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yawˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'oˆ lo uiˍ keu pyaˇ leh yawˇ chehˇ maˇ g'a leh, chi hkui ngaˬ pa hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ toˆ leh teˇ kaꞈ peu teˇ kaꞈ bon maˍ toˆ, bon teˇ maˇ maˍ puiˉ, bon lawˬ leh awˬ ha hpu lawˬ yuˬ ve, kanˇ paˆ lawˬ yuˬ ve te ve. Hk'e te k'o yawˇ laꞈ sheh taˍ pyaˇ k'o, pu baiˬ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a ve, peuˬ laˬ taˉ htaˇ k'o yawˇ bon yehˬ g'uˇ suhˍ g'uˇ a leh k'aꞈ shaˉ hkiˆ k'aꞈ maˇ hkanˍ puiˉ ve, tawˇ maˇ yaw puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ. Chi teˇ hkui bon lawˬ puiˉ jaˇ, bon lawˬ puiˉ jaˇ leh laꞈ sheh taˍ pyaˇ k'o, pu baiˬ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a ve k'oˆ ma teˇ g'aˇ le le. Oˇ hk'e le te leh g'aˇ hteꞈ te toˇ chehˇ ve le. Peuˬ k'o meuˇ shaꞈ awˬ kaꞈ awˬ ha hpu g'a laˇ k'o shaˉ hkiˆ tawˆ la ve le, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve. Hk'aw puiˉ ve hk'e ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ law mehˍ. Shu mawˇ hk'awˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ te-oˆ mehˍ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve. Peuˬ k'o le, naˬ hkuiˉ puˍ k'oˆ ve teˇ hkaˆ k'o yaˇ miˇ ehˉ ngaˇ hk'awꞈ ehˍ ve teˇ g'aˇ tu leh tawˇ yaw ve ceˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve. Teꞈ chiˉ taˇ te-oˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ behˬ heh maˇ meuˆ hkawˇ ceh lawˇ na-oˬ loˍ mehˍ k'o, ceh yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ ve. Behˬ heh maˇ meuˆ hkawˇ ceh lawˇ na-oˬ loˍ mehˍ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ ve. Le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e le ve shaˉ hkiˆ laiˉ ceuˬ teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'e leh chi teˇ co-e htaˇ ceh hpehꞈ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ, taˍ maˍ dawˬ ci yaˇ ve awˬ co-e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha shiˍ aˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la leh, le k'awꞈ teꞈ tu la leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo 40 nyi chehˇ ve, 40 nyi chehˇ peuˬ aˉ leh, ngaˬ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e shaˍ mehˍ. Ngaˬ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uiˍ keu laˇ tuˬ yoˬ. Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ ve awˬ nyi k'o hk'a dehꞈ shaw taꞈ mehˍ. Ngaˬ taˆ k'oꞈ e peuˬ k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ uiˍ keu laˇ k'oˆ piˇ aˉ ve tawˇ. Hk'e te leh, ci yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ, ci yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 16 teˇ peuˬ g'a. 16 maˇ gaˬ sheˍ htaˇ choˬ paˉ lo le. Ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uiˍ keu piˇ ve. Oˇ kaꞈ oˇ ve teˇ nyi yuˇ Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ k'oˆ ve cawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ te a laˇ k'o le, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve pawehˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve pawehˇ ca te la k'o, laiˉ kaꞈ laiˉ ti lo laiˉ hpawˇ lo chehˇ ve chaw laˬ ve. Oˇ teˇ nyi tiˉ chaw ceuˬ 16 ceuˬ laˬ ve law le. 16 ceuˬ piˍ nehˬ tiˉ uiˍ jaˇ ve tiˉ 14 piˍ nehˬ. Hk'e te leh, hk'aˆ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ leh, oˇ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo hkehˉ chaw teˇ g'uiˬ laˬ ve, hk'a peu-eˬ 16 mvuhˇmiˬ k'ai ve naˉ 16 ceuˬ. Oˇ ve laˬ ve teˇ nyi htaˇ le, laˬ ve teˇ nyi aꞈ cawˇ e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve hk'e le, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uiˍ keu piˇ a leh le, oˇ kaˬ lo bon lawˬ chehˇ ve chaw awˬ laꞈ g'awˇ 120 g'aˇ chehˇ a ve, teˇ pawˆ tiˉ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ yaꞈ la leh le, ha tehˬ awˬ hk'oˆ lo aˬ miˍ ha hk'e le yaꞈ la leh te piˇ a ve teˇ htaˇ, ha tehˬ chi peˍ pa laˇ ve mehˍ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a laˇ k'o le, neˇ maˇ hui yaw chehˇ ve tawˇ chi neˇ maˇ yaw ve maˇ heˆ-oˬ. Ha tehˬ chi peˍ pa laˇ leh laˇ laˇ shaˉ laˇ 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 k'ai ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te tawˆ la leh, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh G'uiˬsha chiˇ mvuh a laˇ ve. Oˇ hk'e te laˇ k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yaꞈ la ve, yaꞈ la leh, chaw yaˇ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh piˇ a ve tawˇ chi awˬ hk'e leh, 16 piˍ nehˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve chaw ceuˬ 16 ceuˬ k'ai ve naˉ le. Oˇ hk'e le ve chaw ceuˬ hkawˇ tawˇ pa te k'o, ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ te leh yaw a ve kaꞈ, tawˍ kaw hkawˇ na g'a ve, maˇ k'aˍ luˇ hkawˇ na g'a ve, Htaiˇ hkawˇ na g'a ve, Laˇ huˍ shi hkawˇ na g'a ve naˉ, oˇ hk'e le te leh na g'a peuˬ e ve. Oˇ ve awˬ hk'e leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te ve, oˇ ve teˇ nyi aꞈ taˍ te ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh le, oˇ ve teˇ nyi aꞈ kanˉ taˍ te k'ai chiˇ ve leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve awˬ co-e hpehꞈ ve, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ uiˍ keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca chehˇ maˇ g'a-o ve le. Shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ leh chehˇ maˇ g'a-o ve, Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh le, Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ shiˍ leh maˇ haꞈ yuˬ paˍ awˬ moˍ awˬ hk'e leh, hk'e a, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve awˬ moˍ hk'e, yiꞈ maˇ mawˬ ve htaꞈ kaꞈ shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ k'oˆ ve. Hk'e te k'o, chaw teˇ hk'aˇ lo k'oˆ a ve, nawˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a laˇ k'o le, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o, caˇ liꞈ teˇ peuˬ g'aw maˍ laˇ shaˍ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 16. Awˬ lawn chi ve lehˬ, tcuh kaˍ paˍ Yawˇlaˆ k'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ puˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui neˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uiˍ puˍ laˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon maˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi laiˉ hk'oˆ nyi nyi, yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ kaꞈ bon maˍ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Bon maˍ chehˇ-oˬ ve, Htaiˇ chaw ehˉ kaꞈ maˍ chehˇ-oˬ, Laˇ huˍ ehˉ kaꞈ, maˍ kaꞈ lu ehˉ kaꞈ, Kaˇlaˇ hpu ehˉ kaꞈ bon maˍ laˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Laiˉ hk'oˆ te leh, ngaˬ hui ve chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ yiꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ puˍ piˇ leh, yawˇ hui htawˇ bon maˍ tuˬ yoˬ. Awˬ na hpawˇ mvuhˇ naw ma lo anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hawˉ hpawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ shiˍ aˬ miˍ leh mvuhˇ hk'awˇ awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi maˇ gaˬ sheˍ ve, maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, mvuhˇ nyi naˆ hoꞈ hpehꞈ la leh, ha pa htawˇ awˬ shiˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ peu leh kuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇlaˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi, pawˇ lawˇ hpehꞈ Yawˇlaˆ k'oˆ aˉ ve, a sho-eˬ teˇ paˇ htaꞈ k'oˆ aˉ ve, awˬ hinˉ awˬ hinˉ hk'awꞈ mo jaˇ-oˬ ve, yawˇ ve pawˇ lawˇ hpehꞈ piˇ aˉ ve tawˇ yaw aˉ ve tawˇ chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi biˇ la-oˬ ve mehˍ le. Awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ co-e htaˇ taˍ leh biˇ la leh le, yaꞈ nyi teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e, yaꞈ nyi chi teˇ hkui htaˇ kaꞈ taˍ leh biˇ la peuˬ, biˇ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu g'a leh le, tawˇ laiˉ ceuˬ yawˇ chiˇ mvuh ve, awˬ hkawˇ laˇ laˇ te leh peˍ pa tawˆ la ve chaw na maˇ g'a g'a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh le, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ na g'a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Tawˇ laiˉ ceuˬ yawˇ leh chiˇ mvuh a laˇ k'o, neˇ k'aꞈ na maˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ na g'a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'uˇ ve, Awˬ ha hpu awˬ moˍ g'uˇ ve k'oˆ leh k'oˆ daꞈ leh k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ hui ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ law le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la piˇ a leh le, tawˇ laiˉ ceuˬ yawˇ chiˇ mvuh leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ chaw chi teˇ g'uiˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve k'oˆ leh, k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ taˉ ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ co-e htawˇ kaꞈ g'a hkanˍ taˉ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ guiˇ chehˇ le k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu awˬ moˍ g'uˇ ve, g'uˇ ve, chaw te tuˬ maˇ heˆ te ve, chaw maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve k'oˆ leh le, Awˬ ha hpu g'uˇ ve k'oˆ leh k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi ve kaꞈ Liꞈ hpu aꞈ biˇ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te gaˇ jaˇ ve awˬ co-e le hpehꞈ ve. Hk'e te k'o ngaˬ kaꞈ le, yiꞈ maˆ maˍ laˇ, yiꞈ maˆ awˬ hk'aw lo mawˬ laˇ ve, a shu teˇ shiˉ nyi shiˉ htaˇ le, peuˬ laˬ taˉ htaˇ teˇ shiˉ nyi shiˉ hpaꞈ htaˇ, a ma te le k'oˆ k'o le, ngaˬ chaw yaꞈ k'aw hpuiˇ lo chehˇ a leh, mawˇ hawˇ ve hk'e te chehˇ ve law k'oˆ ma. Oˇ hk'e te chehˇ leh, ngaˬ hui ve awˬ viˉ paˍ yoˬ, shi-oˬ ve yawˇ, shi-oˬ ve, yawˇ chi laˬ sheˍ leh, nawˬ hui mawˇ haˆ gu baꞈ, mawˇ teˇ taˇ hawˉ chehˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ-oˬ k'oˆ leh ngaˬ chi laˇ htaˇ ba ve shiˍ peˍ laˬ tuˬ ve heˆ, chaw uiˍ teˇ g'uiˬ laˬ leh yaꞈ k'aw gu ci laˇ ve heˆ hk'e dawˇ ve nyi ma hk'aw, hk'e maˇ heˆ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o le, nawˬ hui mawˇ haˆ gu baꞈ, mawˇ teˇ taˇ hawˉ chehˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la yoˬ ceˇ k'oˆ ve k'oˆ leh yawˇ hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la chehˇ-oˬ ve k'oˆ leh yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve. Oˇ hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ciˇ a k'ai leh, laꞈ sheh chi hk'e te chiˇ taˆ leh haꞈ yuˬ piˇ a ve le. Awˬ ha hpu haꞈ yuˬ piˇ a leh ngaˬ kaꞈ pui laˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui le yiꞈ maˆ awˬ hk'aw lo pui laˇ ve, oˇ hk'e le ve aꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, oˇ ve peuˬ a leh k'aꞈ meh, ngaˬ hui naˇ yaˇ hk'aˆ-oˬ te leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a leh, ngaˬ hui ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ le, k'ai leh Awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ jehˇ sheˍ le. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ hk'e leh, ngaˬ hui yaꞈ shehˆ hk'aˆ lo bon lawˬ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ lawˬ yuˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ mehˍ le. Maˇ mawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ, mehˆ shiˍ hk'oˆ lo maˇ mawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ shehˆ hk'aˆ lo ca nyi la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ shiˉ shiˉ nyi k'o, ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ mvuh leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ lawˬ yuˬ leh tawˇ laiˉ ceuˬ yawˇ chiˇ mvuh ve htaꞈ te tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui te guiˇ ve maˇ heˆ, te pyawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ ceuˬ g'a laˇ htehꞈ ngaˬ hui kanˇ paˆ cawˬ ve, haꞈ haˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a leh maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui shinˉ nyi bon lawˬ ve kaꞈ maˇ lawˬ gaˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e ceh shu leuˆ piˇ a leh k'ai ve le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve awˬ hk'aw awˬ yanˇ kaꞈ chi mo mo gaˬ kaꞈ bon maˇ lawˬ puiˉ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh maˇ te puiˉ ve mehˍ le. Liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh maˇ g'a ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˇ puiˉ ve, bon lawˬ maˇ puiˉ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve awˬ pa awˬ meh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˬ ve, chi mo chi shi gaˬ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˇ puiˉ ve, bon lawˬ maˇ puiˉ ve, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon yaꞈ taw chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ maˇ g'a sheˍ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ k'o kaꞈ, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ k'o kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a tuˬ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ ve kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ, kanˉ chi teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui shaw chehˇ taˍ tuˬ ve htaꞈ a yehˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu taw biˇ daꞈ jaˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la paˇ neˇ k'o, awˬ ciˉ awˬ yanˇ chi chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, awˬ ciˉ awˬ yanˇ nyi leh shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh aˬ ma ve nyi leh shiˍ g'a le k'oˆ k'o, awˬ ciˉ awˬ yanˇ nyi leh သဘာဝ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ nyi leh, သဘာဝ peˬ pa chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nyi leh ngaˬ hui shiˍ g'a ve yoˬ ceˇ. သဘာဝ awˬ ciˉ awˬ yanˇ aˬ ma ve peˬ pa chehˇ le k'oˆ k'o le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo miˬ hiˆ ve, yaꞈ nyi miˬ hiˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ miˬ hiˆ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi miˬ hiˆ ve hk'aˬ hk'e caw caw hehˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ponˬ laˬ taˉ htaˇ, 7 ha pa 9 nyi htaˇ taˍ leh, 8 ha pa 9 nyi hk'a gaˬ ve miˬ hiˆ ve chi teˇ miˬguiˬ lonˉ miˬ hiˆ ve shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ tehˆ nyi ve le. Uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ, naˆ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve, 51456 pawˆ hk'e miˬ hiˆ ve yoˬ ceˇ. 1 ha pa awˬ hk'aw ceh tiˉ le. Hk'e te k'o k'awꞈ shuˍ a nyi k'o, 40 naˍ hti 50 naˍ hti k'o, teˇ pawˆ teˇ pawˆ miˬ hiˆ chehˇ ve law le. Yaꞈ nyi miˬ maˇ hiˆ ve, teˇ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Hk'e te k'o hk'e leh awˬ ciˉ awˬ yanˇ chi peˬ pa chehˇ ve, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ miˬ hiˆ chehˇ ve, peuˬ k'o iˉ kaˆ uiˍ ve kaꞈ nawˬ dawˇ a nyi. Yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ chi leˇ lo iˉ kaˆ uiˍ ve yaꞈ k'aw hpuiˇ lo biˇ la ve k'o, chi teˇ pawˆ k'o hiˉ pawˆ gaˬ ve, chi hk'awꞈ hk'aw ceh tiˉ le. Meuˇ yeˬ yaˇ maˇ heˆ heˆ taˍ leh meuˇ yeˬ yaˇ taˍ hpehꞈ ve chi hk'awꞈ le. Meuˇ yeˬ yaˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ meuˇ yeˬ taˍ laˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ chi leˇ ve lo iˉ kaˆ uiˍ ve hk'a biˇ biˇ la ve naˉ ne le. Chi teˇ pawˆ k'o yaꞈ nyi chi teˇ pawˆ k'o hiˉ pawˆ hk'e biˇ la-oˬ ve naˉ, uiˍ jaˇ-oˬ ve awˬ htaiˍ naˉ le. Iˉ kaˆ mvuh taˆ la ve, chi hk'e ve hpehꞈ ve. Peuˬ k'o chi hk'awꞈ 25 hk'awꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ 1 ha pa htaˇ taˍ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo aˬ miˍ toꞈ ve, nyi nyi le chi teˇ hkui ngaˬ hui ve miˬguiˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ uiˍ la mvuh la leh, laiˉ hk'oˆ lo g'a mawˬ chehˇ ve, aˬ miˍ toꞈ kuiˬ k'o aˬ miˍ toꞈ ve le. Chi teˇ hkui India kaˇ laˇ naˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'o, aˬ shiˆ htaˇ le, teˇ paˉ k'o, aˬ shiˆ htaˇ meuˇ yeˬ maˇ laˬ ve ceˇ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve, iˉ kaˆ fiˍ ve. Oˇ hk'e te leh yawˇ chi paˍ tehˉ nehˆ nyiˇ hkeh aꞈ maˇ yonˍ ve chaw naˉ, paˍ tehˉ nehˆ nyiˇ hkeh heuˆ daꞈ ci ve law. Iˉ kaˆ cawˬ la tuˬ ve k'oˆ leh, iˉ kaˆ g'a dawˬ tuˬ k'oˆ leh, paˍ tehˉ nehˆ nyiˇ hkeh heuˆ daꞈ ci ve hkehˉ ca pawehˇ luˉ te piˇ ve. Oˇ hk'e k'awꞈ te peuˬ a leh teˇ pawˆ leh India awˬ nyi nyi le ngaˬ hui laiˉ hk'oˆ mawˬ jaˇ. Po hto te cawˬ haˉ teˇ iˉ kaˆ chi hui uiˍ taˆ la piˇ leh le, ve lonˉ te ve hk'e le ve aꞈ iˉ kaˆ htuꞈ baˬ piˇ ve, teˇ hko baˆ iˉ kaˆ htuꞈ baˬ peuˬ yehˬ k'a paˆ peuˬ ve. Oˇ hk'e k'awꞈ te pehˇ leh teˇ pawˆ leh, paˍ tehˉ nehˆ oˇ nyi hkeh hkehˉ ca piˇ a ve aꞈ, k'awꞈ yuˬ hpaˆ piˇ ve ceˇ, k'awꞈ baˬ daꞈ piˇ ve ceˇ paˍ tehˉ nehˆ aꞈ. Nyi nyi le chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e caw caw g'uˇ chehˇ-oˬ ve le k'oˆ k'o, paˍ tehˉ nehˆ hkehˉ ca ci ve teˇ hkui k'o, teˇ hkui k'o k'awꞈ yuˬ hpaˆ piˇ ve, chi hk'e hpehꞈ ve, iˉ kaˆ uiˍ ve, miˉ taoˍ paoˆ ve k'oˆ ve le, aˬ miˍ poˆ hkoˇ e ve, Japan mvuhˇmiˬ kaꞈ aˬ miˍ poˆ hkoˇ e ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, သဘာဝ nehˬ naˍ meˆ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ a ve awˬ leh meuˇ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ k'o, ngaˬ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ awˬ paˇ neˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ciˉ awˬ yanˇ kaꞈ peˬ k'ai pa k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ naˍ baꞈ teˇ chi teˇ maˬ kaꞈ biˇ la-oˬ le. Naˍ baꞈ nyiˇ k'o, လူမှုအဖွဲ့အစည်း nehˬ naˍ meˆ k'oˆ ve le, chaw liˇ vaˇ liˇ ve chaw ceuˬ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi uiˍ jaˇ ve le, Hkriꞈ yaˇ Buddha, Hindu le, Muslim le, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ ဘာသာကြီး awˬ ceuˬ ve kaꞈ pawˇ daꞈ leh, G'uiˬsha teˇ maˬ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui ca chehˇ ve G'uiˬsha teˇ maˬ tiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui pawˇ daꞈ a veuˬ k'oˆ leh, awˬ lonˉ ma lonˉ awˇ maˬ ve kaꞈ pawˇ daꞈ-oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi chi hk'e ve kaꞈ le, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a ma te tuˬ le k'oˆ k'o, ဘိန်းဒါကြီးကာလ htaˇ k'o, antichrist k'oˆ meuˬ ve hpaˇ chaw teˇ miˬguiˬ lonˉ hk'a peu-eˬ yawˇ tiˉ choˆ k'ai leh, yawˇ tiˉ G'uiˬsha te leh mui tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ loꞈ-e tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ a veuˬ k'oˆ leh, te loꞈ-e chehˇ ve, ngaˬ hui ve ဘာသာ kaꞈ chi ဘာသာ daꞈ, oˇ ve ဘာသာ daꞈ a k'oˆ leh maˇ k'oˆ daꞈ-oˬ. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ leh, ဘာသာရေး awˇ maˬ kaꞈ cawˇ daꞈ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ-oˬ ve mehˍ le. Chi ve kaꞈ Liꞈ hpu biˇ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ naˆ ma k'o hk'e leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh shu shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui paˍ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ leh ca te maˇ g'a le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve miˬguiˬ mvuhˇ naw teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ, nawˬ leh ngaˬ ve venˇbaˆ chiˇ hpu chiˇ kehˬ laˇ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a yuˬ tiˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ, cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui loꞈ-e maˇ hpehꞈ le. Chi ve awˬ neˇ a Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la ve, co ha hpawˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ, yaꞈ shu ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Co ha hpawˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ ve Daˍyeˍlaˆ k'o, Yawˇlaˆ, prophet Yawˇlaˆ k'oˆ aˉ ve tawˇ hkawˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ co awˬ yaˇ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ, bon maˍ tuˬ yoˬ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yiꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ aˉ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi biˇ la peuˬ le. Yiꞈ maˆ mawˬ ve, Kaˇlaˇ hpu ve ehˉ kaꞈ yiꞈ maˆ mawˬ piˇ ve le. Hto, hawˬ tehˬ hawˬ na yoˬ, yaˇ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ maˍ laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ behˬ ha ma meuˆ a laˇ leh ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la leh taˆ e ve ceˇ. Yawˇ k'o oˇ na gaˬ ceˇ. Yawˇ awˬ meh k'o, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ aꞈ teˇ g'aꞈ ca chehˇ ve ceˇ, yawˇ yaˇ mehˉ piˇ leh le. Ngaˬ yaˇ hk'aˬ k'ai-oˬ le na k'oˆ leh yawˇ yaˇ teˇ g'aꞈ ca chehˇ ve, awˬ yanˇ k'o oˇ na chehˇ leh awˬ meh mawˬ a ve ceˇ. Awˬ meh k'o awˬ yaˇ maˇ mawˬ. Chi shaoˍ cheˇ Yeˍsuˆ kaꞈ ca k'awꞈ chiˇ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, taˆ e leh oˇ poˬ hpe poˬ laꞈ kaˬ lo Yeˍsuˆ geh mawˬ daꞈ tuˬ ve le. Awˬ yanˇ Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ kaꞈ awˬ e maˇ yonˍ k'o, baˬ tuˬ ve naˉ, oˇ ve htaꞈ awˬ heˆ te maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi chaw mawˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve ponˬ laˬ taˉ htaˇ k'o le, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma kaꞈ bon maˇ g'a maˍ, yaˇ miˇ ma kaꞈ k'aw jaw hk'oˆ taˆ e maˇ hpehꞈ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh le shiˍ la ve htaꞈ pa taw yaˇ miˇ ma kaꞈ bon maˍ la ve le. A sho-eˬ htaˇ k'o aˉ hk'aˆ paˍ bon maˍ ve teˇ mawˬ jaw ve, yaꞈ nyi chi teˇ hkui lehˬ awˬ ha hpu ve awˬ co awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve teˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma kaꞈ chehˇ maˇ g'a-oˬ le. Yeˍsuˆ awˬ lawn bon hkawˇ maˍ gaˇ la ve, yaꞈ nyi k'o nyi co ha hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e caw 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 caˇ chehˇ le. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ Jawˇ ni kaꞈ le, yaꞈ k'aw yaꞈ k'aˉ k'ai leh, ci kaꞈ ci leꞈ k'ai leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˍ toˇ chehˇ ve, a ca chehˇ kaꞈ maˍ toˇ chehˇ ve le. A shu yawˇ ngaˬ hui ve maˇ miˬguiˬ paˉ-oˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ kaꞈ le, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo k'ai leh bon maˍ chehˇ ve, aˉ hk'aw lo k'ai leh bon maˍ chehˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ co ha hpawˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve, awˬ leh meuˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ aˉ ve Maꞈhtehˍ liꞈ 24 awˬ hk'aw lo le, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ awˬ hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ mvuhˇ leh miˬ leh gaˬ laˇ k'o, biˇ ve yoˬ k'oˆ a ve. Yaꞈ nyi nyi a nyi le, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti lo ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve, laiˉ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve, ngaˬ nyi k'o le, laiˉ awˬ hk'oˆ te leh bon hkawˇ maˍ ve chi ha lehˬ ve bon hkawˇ chi mvuhˇ leh miˬ leh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi laiˉ awˬ hk'oˆ lo nyi chehˇ k'o, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, Aˬhkaˍ yaˇ kaꞈ Aˬhkaˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ, Htaiˇ chaw, Maˇ chaw, Piˇ chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a shiˍ ve chaw laiˉ ceuˬ hkawˇ te leh, laiˉ awˬ hk'oˆ lo te leh bon maˍ chehˇ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn le. Chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yonˍ leh peˬ pa la ve cawˬ chehˇ ve, g'a kaˇ leh maˇ yonˍ ve chaw tiˉ k'o, teˇ nyi Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ baˬ tuˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e leh co ha hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve, uiˍ la mvuh la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi ve awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ leh awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ ce. Yaꞈ nyi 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 le, AI shehˆ yoˇ lonˉ te tawˆ ve le, AI k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, yawˇ htaꞈ na piˇ-a k'o, aˬ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ k'oˆ maˍ la puiˉ jaˇ ve, shiˍ jaˇ ve le. Yaꞈ nyi a sho yaꞈ kanˉ te paˍ, saˉ naˆ kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ le, aˬ ma ve teˇ ceuˬ shiˍ gaˇ kaꞈ, AI na piˇ-a k'o, AI chaw k'oˆ tawˆ a laˇ ve. Hk'e te k'o, nyi maˇ ve uˉ nawˬ nehˆ te leh maˇ dawˇ nyi-oˬ ce. Chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ maˇ dawˇ nyi-oˬ, aˬ ma ve teˇ ceuˬ haˍ laˇ kaꞈ, AI na piˇ k'o AI k'oˆ tawˆ laˇ k'o laꞈ haˉ sheˍ ve. Hk'e te k'o, AI chi aꞈ cuˇ yiˍ chi aꞈ te tawˆ paˍ chi kaꞈ uˉ nawˬ nehˆ naˍ jaˇ-oˬ ve ceˇ chi beuꞈ yawˇ hui yaw le. Aˬ ma te le k'o chaw yaˇ, awˬ leh meuˇ k'o chaw yaˇ kaꞈ yawˇ tiˉ k'awꞈ uˉ peunˍ k'ai tuˬ ve ceˇ. Chaw yaˇ chi G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve uˉ nawˬ nehˆ maˇ dawˇ nyi-oˬ. Awˬ tehˬ k'o G'uiˬsha awˬ yawˇ a g'aˇ peu k'oˆ a ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw te hpaˍ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha a g'aˇ peu tuˬ ve, teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ a g'aˇ peu tuˬ ve, yawˇ a tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve g'aˇ peu tuˬ ve G'uiˬsha hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chaw yaˇ AI ceh tiˉ g'aˇ peu ve, aˬ ma ve teˇ ceuˬ te ha laˇ kaꞈ AI na ve, AI aꞈ G'uiˬsha hk'e le te leh shawˍ teh chehˇ-oˬ law mehˍ le. Chi ve kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'aw lo paˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ k'o, 2028 hk'awꞈ k'o, Htaiˇ miˬguiˬ lo le hkaoˍ te tawˆ ve microchip k'oˆ ve le, naˍ baꞈ hkawꞈ hkawꞈ ve dawˆ nehˉ tuˬ awˬ pon, hkawꞈ hkawꞈ ve keu tuˬ awˬ pon Htaiˇ miˬguiˬ lo taˍ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ daꞈ chehˇ-oˬ mehˍ le. Peuˬ k'o, 2023 hk'awꞈ gaˬ k'o, teˇ miˬguiˬ lonˉ hkawꞈ hkawꞈ ve naˍ baꞈ chi, neˇ haiˬ ve naˍ baꞈ chi htaꞈ keu tuˬ yoˬ k'oˆ leh, shu g'aˇ hteꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ gu hehˇ leh te chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha caˇ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve co ha gu hehˇ tuˬ ve awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ-oˬ le. Kawˆ faiˇ htaꞈ naˍ manˇ biˇ tuˬ loˍ jaˇ le. Kawˆ faiˇ ceh cawˬ leh naˍ manˇ maˇ cawˬ k'o nyi, chaw haˉ paˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ manˇ ca k'awꞈ veuꞈ-e shaˍ k'oˆ ve le. Laꞈ haˉ maˇ g'a loꞈ-e, yehˬ miˉ dawˇ hoˆ piˇ leh naˍ manˇ ca k'awꞈ veuꞈ-e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ dawˇ hoˆ leh loꞈ-e maˇ gaˬ-oˬ le. Naˍ manˇ k'oˆ ve ceˇ k'o, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui yawˇ ve awˬ ha hpu yawˇ uiˍ keu laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ yuˬ. Awˬ ha hpu chi htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ k'oˆ leh haꞈ yuˬ tuˬ ve htaꞈ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha cawˬ iˉ shiˍ iˉ nawꞈ maˇ te, neˇ haiˬ hk'e maˇ heˆ. Neˇ haiˬ k'o iˉ shiˍ iˉ nawꞈ te beˬ ve, neˇ maˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ te leh beˬ ve naˉ, ngaˬ oˇ teˇ pawˆ lehˬ beˬ yaꞈ maˇ dawˬ-oˬ, paˍ maˍ te k'o naˉ, beˬ yaꞈ maˇ dawˬ-oˬ, naˆ kaˇ laˇ ngaˬ maˇ k'ai-oˬ, dawˇ cheˇ-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ chawˇ chi awˬ chawˇ aꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ chi awˬ chawˇ aꞈ yehˇ leh ha laꞈ a yoˬ ha laꞈ k'oˆ ma, chi teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ k'ai shaˍ, chi teˇ pawˆ ha laꞈ-oˬ sheˍ k'oˆ leh k'awꞈ beˬ piˇ-a k'o, k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve, chi hk'e le ve naˉ neˬ le. Neˇ haiˬ chi awˬ hk'e leh iˉ shiˍ iˉ nawꞈ te beˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ hk'e leh maˇ beˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ hpaw htehˇ ceh yawˇ loꞈ la gaˬ ve yoˬ le. Yawˇ loꞈ la leh uˉ peunˍ laˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ chi g'a htehˇ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ awˬ ha hpu maˇ g'a sheˍ htaˇ k'o, Yeˍsuˆ geh g'aꞈ toˇ ve le. 33 hk'awꞈ le Yeˍsuˆ geh g'aꞈ toˇ ve, Yeˍsuˆ geh g'aꞈ toˇ leh Yeˍsuˆ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ toˇ a ve kaꞈ, haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ kawˆ ve, Yeˍsuˆ a shu ca hpeh la ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ k'aꞈ nyi, Yeˍsuˆ a shehˆ pawˆ chiˇ baˬ ve, ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, yawˇ jawˇmawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve chiˇ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ yawˇ hui bon lawˬ leh shaw chehˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a ve hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ hui awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ moˍ Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ bon maˍ toˇ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ kawˆ-oˬ. Cawˬ bon yehˬ chi htaꞈ bon maˍ piˇ-a k'o, Yeˍsuˆ awˬ lawn taˇ maˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn taˇ maˍ k'oˆ leh, a le, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ moˍ g'aꞈ vaˇ piˇ-a k'o dawˆ hpehˇ piˇ ve, teˇ pawˆ k'o taˇ k'awꞈ maˍ-oˬ mehˍ k'oˆ leh dawˆ hpehˇ piˇ-a k'o, oˇ paˆ k'awꞈ gaˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a laˇ htaˇ gaˬ leh, kawˆ ve nyi ma maˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Kawˆ ve nyi ma maˇ cawˬ, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ leh le, g'aˇ hteꞈ yuˇ maˍ to la taˍ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve ciˉ kuiˬ awˬ hk'e leh, oˇ ve teˇ co-e htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ co-e htaˇ taˍ hpehꞈ-a ve, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ leh hpehꞈ la ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ aꞈ k'oˆ a ve, Yeˍsuˆ ve yaˇ, Yeˍsuˆ ve yaˇ k'oˆ leh shu maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ guˇ g'uiˬ guiˇ ve, chaw chi teˇ moˍ Yeˍsuˆ ve yaˇ, Yeˍsuˆ ve yaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh k'oˆ guˇ g'uiˬ guiˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ la taˍ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve ciˉ kuiˬ, Hkriꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ aꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve yaˇ k'oˆ gaˇ ve ciˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu chaw kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu chaw haꞈ yuˬ tuˬ ve, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ chi haꞈ yuˬ a laˇ htehˇ, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ la ve le. Bon lawˬ gaˇ ve kaꞈ pyawˬ jaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve kaꞈ pyawˬ jaˇ ve, awˬ ha hpu maˇ uˉ peunˍ htaˇ k'o, bon lawˬ bawˬ jaˇ. Teˇ hpaˍ k'o, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve ceh chehˇ leh, bon maˍ yaˇ gaˬ k'o hpaw tawˆ e ve ceˇ, yehˬ muiˉ geuꞈ ve. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te a laˇ k'o, yehˬ muiˉ jaw ve k'o maˇ cawˬ ve. Bon maˍ laˇ ve kaꞈ na sha ve na mehˍ ve awˬ ha hpu kanˉ te a laˇ ve le, ngaˬ hui aꞈ tawˇ yaw laˇ ve. Ngaˬ hui shinˉ nyi bon lawˬ e ve awˬ hk'e leh naˍ baꞈ teˇ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ geh awˬ jeˬ maˇ cha ceˇ. Chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ aꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh chiˇ mvuh ve, naˍ baꞈ nyiˇ bon hkawˇ na ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve teˇ nyi le le, ngaˬ hui aˬ ma g'a te cawˇ ve, aˬ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ aˬ ma ve peˍ pa cawˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui aˬ ma g'a te k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon maˍ ve awˬ tawˇ yaw laˇ ve le. Liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve awˬ G'uiˬsha piˇ ve naˍ baꞈ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ na g'a tuˬ ve kaꞈ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ chi htaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu htaꞈ shawˍ baˬ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu chi htaꞈ haꞈ yuˬ htehˇ ceh, ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve kawˆ faiˍ naˍ maˇ biˇ htehˇ, chi teˇ pawˆ Yeˍsuˆ caˬ shiˍ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ g'a taˆ e tuˬ yoˬ le. Peuˬ leh naˍ baꞈ ngaˇ ve awˬ heˆ awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ nyi ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ nyi ceˇ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi htaꞈ nyi le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 1947 hk'awꞈ htaˇ yawˇ ve miˬguiˬ k'awꞈ g'a hk'awꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ g'a hk'awꞈ ve, yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ g'a hk'awꞈ ve 77 hk'awꞈ biˇ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ maw maw k'o, yawˇ hui ve hk'awꞈ shiˉ gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui ve hk'awꞈ shiˉ awˬ hk'e leh ngaˬ pa kaꞈ maˇ k'ai peuˬ. 22 nyi aꞈ taˍ leh, behˬ heh ma meuˆ pawehˇ te tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, behˬ heh ma meuˆ pawehˇ te leh le, behˬ heh ma g'a meuˆ tuˬ ve chi kaꞈ awˬ yanˇ maˇ shiˍ lo mehˍ. Yawˇ hui chi htuˇ shaˇ jaˇ le. Behˬ heh ma meuˆ tuˬ ve hk'aˬ teˇ yanˇ hk'aˬ teˇ yanˇ meuˆ k'oˆ ve G'uiˬsha chi k'awehˇ tiˆ maˇ k'oˆ te piˇ. Awˬ yanˇ gaˬ htehˇ awˬ heˆ te maˍ piˇ ve, awˬ heˆ te maˍ laˇ htehˇ, chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi aˬ ma ve kanˉ te chehˇ kaꞈ behˬ heh ma meuˆ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na ve teˇ naˍ paw, behˬ heh ma meuˆ a laˇ k'o, aˬ ma ve kanˉ te chehˇ kaꞈ baˬ leh bon yehˬ g'uiˇ k'ai ve, G'uiˬsha cai ve, oˇ hk'e taw taw te leh, behˬ heh ma meuˆ hkawˇ htaꞈ naˍ paw hk'a dehꞈ na ve law Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi le. Hk'e taw taw te leh a shaꞈ teꞈ ve, peuˬ leh chi hkawꞈ k'awˇ ha pa sawˆ chi kuiˬ hiˉ ha pa 22 nyi gaˬ yaꞈ nyi maˇ maw. Behˬ heh ma meuˆ la yuˬ yuˬ behˬ heh ma meuˆ pawehˇ te tuˬ ve, behˬ heh ma meuˆ pawehˇ 22 nyi aꞈ taˍ leh behˬ heh ma meuˆ pawehˇ te tuˬ awˬ pon, chi hk'awꞈ chi awˬ hk'e leh yawˇ hui ve hk'awꞈ shiˉ hk'e yawˇ ha lehˬ ve biˇ jaˇ ve, 77 hk'awꞈ biˇ ve yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ g'a hk'awꞈ ve. Hk'e te k'o, 77 hk'awꞈ k'oˆ ve chaw, ponˬ oˇ ve biˇ lawꞈ ve, biˇ lawꞈ ve awˬ hk'awꞈ k'oˆ ve ciˉ kuiˬ le, biˇ lawꞈ ve awˬ hk'awꞈ. Chi ve htaꞈ yawˇ hui ha lehˬ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ nyi ma pawˆ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Peuˬ k'o, aˬ ma ve k'awꞈ caˉ leh yawˇ hui ha lehˬ chehˇ ve le k'oˆ k'o, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ bon yehˬ lonˉ te tuˬ ve yawˇ hui ha lehˬ chehˇ ve. Naˍ baꞈ teˇ Sawˉlaꞈmonˍ te aˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh luˬ k'ai ve. Naˍ baꞈ nyiˇ, oˇ ve hui Beˍlaˍzeˍbuˆlaˆ hui awˬ moˍ k'awꞈ gu te aˉ ve, k'awꞈ te daꞈ aˉ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ le Yeˍraˍmiˆ hui k'awꞈ te daꞈ aˉ ve, chi teˇ hkui k'awꞈ paˆ k'ai peuˬ ve, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ bon yehˬ lonˉ te tuˬ awˬ pon dawˇ lawˬ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Chi ve htaꞈ g'a k'awꞈ te tuˬ awˬ pon, chi ve te k'o bon yehˬ lonˉ chi te peuˬ a laˇ k'o, le, paw hkuˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ Leˍviˆ chaw ponˬ laˬ taˉ htaˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ laˆ mehˍ. Mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ laˆ mehˍ k'oˆ leh kuˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Oˇ hk'e te leh hk'a peu-eˬ k'oꞈ e peuˬ leh, yawˇ hui chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo Leˍviˆ k'oˆ ve chaw ceuˬ, Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ 12 g'aˇ cawˬ ve law le. Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ 12 g'aˇ cawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ 12 ceuˬ, Luˇbeˍ aꞈ taˍ leh le Siˉmonˍ, Leˍviˆ le Yuˇdaꞈ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh 12 ceuˬ cawˬ ve. 12 ceuˬ yawˇ ve chaw ceuˬ a laiˉ chaw ceuˬ a laiˉ hk'a peu-eˬ Beˍyaˍmenˍ, Beˍyaˍmenˍ le awˬ leh meuˇ chi hkui Beˍyaˍmenˍ jawˇmawˇ lonˉ cawˬ, Beˍyaˍmenˍ Naˍtaˍyaˍhuˆ cawˬ, Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ. Hk'e te k'o Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ cawˬ hk'e leh le, g'uˇ k'awˇ peuˇ ve teˇ pawˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ nyiˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ Beˍyaˍmenˍ, Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve. Sawˉluꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ peuˬ g'aˇ leh, Sawˉluꞈ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha k'awꞈ pehˬ leh, Yuˇdaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ jawˇmawˇ G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ ve. Oˇ hk'e te leh, Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ chi peuˬ g'aˇ leh, Daˍviˆ awˬ ceuˬ k'awꞈ taˆ la ve naˉ, Yuˇdaꞈ ve awˬ ceuˬ Daˍviˆ k'awꞈ taˆ la ve. Hk'e te k'o, chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo Beˍyaˍmenˍ Naˍtaˍyaˍhuˆ k'oˆ ve, Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve yawˇ hui miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh tuˬ ve law. Beˍyaˍmenˍ chi yawˇ ve jawˇmawˇ chi teˇ co-e, yawˇ ve chi teˇ co-e yawˇ ve tehˆ taˇ peuˬ g'a laˇ k'o, peu-eˬ tuˬ ve miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh tuˬ ve peuˬ k'o, Yuˇdaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lo Daˍviˆ jawˇmawˇ k'awꞈ taˆ la ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ co-e peuˬ g'aˇ k'o, Yuˇdaꞈ ve jawˇmawˇ awˬ co-e Daˍviˆ k'awꞈ taˆ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hinˉ hk'awꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ uˉ peunˍ htaˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ jawˇmawˇ te tuˬ ve, hko haˉ hkanˇ hk'oˆ gu haˉ hkanˇ awˬ hk'e leh, jawˇmawˇ lonˉ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e leh, uˍ luˉ mui yawˇ mui tuˬ ve, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh mui tuˬ ve, awˬ hawˉ paˆ k'o Daˍviˆ jawˇmawˇ g'a k'awꞈ mui tuˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e leh, Daˍviˆ jawˇmawˇ htehꞈ co co k'awꞈ yeˬ tuˬ ve, Daˍviˆ jawˇmawˇ htehꞈ co co k'awꞈ yeˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. Chi hk'e te k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ aꞈ nyi k'oˆ ve, chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ aꞈ chiˇ nyi nyi, bon yehˬ lonˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ hui awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ gu hehˇ-oˬ ve, shi kawˆ faiˇ kaꞈ a seˍ tiˆ hpehꞈ peuˬ ve, bon yehˬ lonˉ te tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve, hk'e te k'o, Leˍviˆ paw hkuˇ, paw hkuˇ lonˉ te tuˬ ve, Leˍviˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw ve kaꞈ teˇ g'aˇ chaw hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o le, a lawˬ lawˬ ve htuˇ shaˇ jaˇ ve, chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh le, yawˇ paw htaˇ kaꞈ ceˇ, yehˬ hk'aw ceh paw-a ve sheˉ yoˬ, maˇ ca paw-e ve, yehˬ hk'aw paw-e ve, peuˬ k'o, yawˇ awˬ to aꞈ naˆ chi teˇ hk'e kaꞈ maˇ juˆ jaw ve ceˇ, peuˬ k'o daꞈ kehˬ ve, chaw haˉ paˍ hpehꞈ ve naˉ, daꞈ kehˬ ve awˬ mvuhˇ ma maˇ heuˆ ve, daꞈ kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, peuˬ k'o, yawˇ awˬ to chaw sheh-a ve kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve ceˇ, chaw chi teˇ g'aˇ. Hk'e te k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, oˇ chi hpaˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na paw hkuˇ te kuiˬ ve yoˬ k'oˆ leh, chi hpaˇ paw hkuˇ lonˉ te tuˬ awˬ pon leuˆ chehˇ ve le, dawˇ nyi chehˇ ve yawˇ hui. Hk'e te leh, chaw chi hpaˇ awˬ hk'e leh yawˇ te chehˇ ve kanˉ kaꞈ, paw hkuˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ henˇ chehˇ ve ceˇ, liꞈ henˇ kaꞈ. Paw hkuˇ lonˉ te k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve, a sho-eˬ teˇ paˉ htaꞈ bon yehˬ lonˉ te leh G'uiˬsha tuˉ taˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ ve, liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ moˍ, bon yehˬ yehˬ miˉ hpaw paˍ awˬ moˍ, bon yehˬ awˬ jaˇ awˬ shaw paˍ awˬ moˍ, kawˆ faiˇ oˇ ve taˆ paˍ awˬ moˍ k'oˆ leh, awˬ moˍ awˬ moˍ k'oˆ leh chi hk'e te te ve law ma. Oˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ chi le, oˇ hk'e le te leh te-a ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ a seˍ tiˆ hpehꞈ-oˬ ve, chi teˇ hkui yawˇ hui a sho-eˬ htaˇ a shiˆ htaˇ maˇ g'a sheˍ ve aˬ, nu maˬ haˉ nyiˉ-ehˍ ve hk'awꞈ laˇ chi teˇ maˬ maˇ g'a sheˍ ve, chi teˇ hkui chi teˇ maˬ g'a-oˬ ve, nu maˬ haˉ nyiˉ-ehˍ ve awˬ kuiˉ awˬ ha maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, nu maˬ haˉ nyiˉ-ehˍ ve hk'awꞈ laˇ meuˬ chi kaꞈ yawˇ hui g'a-oˬ ve, g'a-oˬ ve haꞈ shaˉ-oˬ ve teˇ pawˆ lehˬ, maˇ maw maw k'o, bon yehˬ lonˉ chi teˇ maˬ te-a laˇ leh, le hk'awꞈ laˇ meuˬ chi kaꞈ g'a-oˬ ve, hk'awꞈ laˇ meuˬ chi te leh paw hkuˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ te leh hpehꞈ puˬ leh daꞈ kehˬ tuˬ te leh, oˇ teˇ pawˆ lehˬ yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ bon yehˬ lonˉ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh, ha lehˬ ha k'a te leh, oˇ ve bon yehˬ lonˉ a shu mui tuˬ le k'oˆ k'o, Anˍtiˆhkiˆ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ maˇ heˆ heˆ-ehˍ ve, maˇ heˆ heˆ-ehˍ ve chi kaˍ paˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lonˉ taˆ mui tuˬ ve, oˇ hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ g'aˇ hteꞈ yawˇ hui htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve, neˇ oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo laiˉ ceuˬ laiˉ hpawˇ lo te leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chiˇ nyi leh, dawˇ haˍ leh nyi ma luˬ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Ha lehˬ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, maˇ maw maw k'o ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ ngaˬ hui ve jawˇmawˇ ngaˬ hui htaꞈ mehˆ teˇ meꞈ tiˉ ca k'awꞈ chiˇ taˆ e la, ca k'awꞈ chiˇ taˆ la tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 16 leh 17 ve chi htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, ha lehˬ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ aꞈ sho k'ai peuˬ leh nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ le. Ha lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'e le, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ, awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ ha hpu biˇ sheˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve ciˉ kuiˬ k'oˆ k'o k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma mehˉ k'ai kaꞈ paˆ k'ai kaꞈ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ mehˉ k'ai k'oˆ a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo biˇ la-oˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo biˇ la chehˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ le le nyi ma gu pa leh le, a shu yawˇ a loˍ dawˇ hk'aˇ hk'a shiˍ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve chaw, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ ceh tiˉ g'aꞈ ca chehˇ leh, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, venˇbaˆ dawˬ hpfuhˆ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo ha va va jiˇ k'awꞈ laˇ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ leh, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, yaꞈ k'aw kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ a ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ, maˇ heˍ puiˉ ve G'uiˬsha, k'oˆ k'o k'oˆ ve hk'e le, hpehꞈ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Noˉaꞈ htaˇ kaꞈ, Noˉaꞈ co-e htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na iˉ kaˆ htuꞈ baˬ piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi chi teˇ co-e awˬ hk'e leh, maˇ maw maw k'o ngaˬ hui htaꞈ mehˆ teˇ meꞈ tiˉ chi taiꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ a ve hk'e le, biˇ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui yeˬ hkoˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma pawˆ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha behˬ ma hk'a caˆ meuˆ laˇ tuˬ le naˍ, hk'a caˆ caˇ suh hk'awꞈ laˇ tuˬ le naˍ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma pawˆ leh, co ha hpawˇ lo gu hehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ci gaˇ ve yoˬ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ te leh, maˇ shiˍ shiˍ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ ci gaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ k'o le, hpu shi mawˇ jeˬ ceh tiˉ g'aꞈ ca k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ, chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ g'aꞈ ca k'ai leh bon k'aꞈ law maˇ taˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ chehˇ le. Ngaˬ hui lehˬ awˬ ha hpu ve biˇ daꞈ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh mehˉ k'ai chehˇ ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui laꞈ sheh caˉ daꞈ leh bon lawˬ leh kanˉ te tuˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Co ha chi teˇ maˬ g'a k'ai ve maˇ heˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui yuˬ maˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ, Oˇ, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve ngaˬ yaˇ-oˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ tuˬ awˬ pon mehˉ k'ai chehˇ ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ lo shiˍ taˆ-e htaˇ ceh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ bon laꞈ shawnˍ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve awˬ hk'e leh miˬguiˬ hk'oˆ ceh baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha htaꞈ g'aꞈ ca leh co ha htaꞈ shaw hpoˆ htaˇ ceh mvuhˇ naw ma lo laꞈ shawnˍ g'a tuˬ yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Peuˬ leh le awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui taꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ puiˉ ve htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ ve pa taw leh le ngaˬ iˉ pa htawˇ kaꞈ chi teˇ pawˆ yawˇ oˇ meuˇ shaꞈ leh meuˇ shaꞈ te leh oˇ paˇ lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ e kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ k'o teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ k'ai tuˬ hehˉ a ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ gaˬ ve awˬ hk'e teˇ hk'aˆ lawˇ kiˍ yaˇ tiˉ tiˉ a ve le. Saˉ laˆ yehˬ k'aꞈ hk'a dehꞈ te teh leh lawˇ kiˍ te chehˇ ve, oˇ ve teˇ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ awˬ lawn bon hkawˇ ca maˍ piˇ taˍ ve yoˬ le. Peuˬ leh le, yawˇ hui teˇ moˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ-oˬ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ maˍ k'ai tuˬ yoˬ, k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ le. Yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ te piˇ leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˆ chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yawˇ kaꞈ awˬ ha hpu kanˉ te piˇ leh, le yawˇ kaꞈ liꞈ shiˍ taˇ hk'e hiˆ jaw ve caˇ liꞈ g'aw ve, yaꞈ nyi yawˇ awˬ ha hpu kanˉ te piˇ leh caˇ liꞈ g'aw ve, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ maw shehˍ ve kaꞈ, caˇ liꞈ kaꞈ nyiˇ pawˆ g'aw peuˬ ceˇ mehˍ le. Caˇ liꞈ kaꞈ nyiˇ pawˆ g'aw peuˬ leh, yawˇ ve awˬ pa, yawˇ ve awˬ pi, yawˇ ve awˬ e teˇ g'uiˬ neˇ jawˇmawˇ te a ve le, mehˬ mawˇ ma te a ve, oˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi yawˇ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ leh, teˇ shiˉ kaꞈ ve hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi gaˬ k'o caˇ tuˬ ce ka leh bon lawˬ chehˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yehˬ ngaˬ iˉ pa k'oˆ k'ai peuˬ hehˉ le, yehˬ 20 yehˬ, 160 g'aˇ hpaˆ k'oˆ naˍ chaw, oˇ ve teˇ g'uiˬ co ha mehˉ k'ai chehˇ ve co ha oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha geh shiˍ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaꞈ shehˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ bon lawˬ leh le, co caˇ leh te k'ai tuˬ awˬ pon gu heh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi hk'awꞈ nyi leh 27 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo lawˇ kiˍ yaˇ chi ma ma ve co ha teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaꞈ shehˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ awˬ pon gu heh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˍ miˬguiˬ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ bon g'a lawˬ laˇ sheˍ le. Peuˬ leh a shinˉ nyi a viˉ ma aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ taˇ laˇ ve le, taˇ laˇ leh, oˇ kaˬ lo aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ piˇ taˇ leh, Yeˍsuˆ awˬ lawn g'a maˍ piˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpawˇ te leh ga daꞈ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh co caˇ leh kanˉ te k'ai a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve chi htaꞈ taˇ tawˍ taˍ le. Awˬ ha hpu kanˉ te a laˇ k'o, chaw yaˇ ca chehˇ leh maˇ g'a-o le. Miˬguiˬ ve kanˉ maˇ te gaˇ-o ve le. Oˇ hk'e le k'ai ve hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ chi htaꞈ maˇ g'a hkanˍ caˇ jaw sheˍ k'o, shu hpehꞈ chehˇ ve a nyi k'o, g'uˇ ve, chaw chi teˇ moˍ g'uˇ ve ceh tiˉ dawˇ ve le, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ to laˬ leh le, oˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo k'aꞈ biˇ sheˆ laˇ-oˆ, ngaˬ geh loꞈ chehˇ laˇ-oˆ, nawˬ kanˉ te laˇ-oˆ k'oˆ leh chiˇ aꞈ piˇ-a k'o, awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ toˆ htiˇ leh le, kanˉ te-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma sha jaˇ ve le. Ca k'oˆ leh maˇ g'a ve, yawˇ jaˇ ve, k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ maˇ g'a ve le. Oˇ hk'e taw taw ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ leuˆ le, chi teˇ hkui htaiˍ hk'awꞈ ve yehˬ miˉ hpaw-a sheˍ ve, awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ k'o, a shu yawˇ haꞈ yuˬ k'o yawˇ g'a ve yoˬ. Maˇ haꞈ yuˬ leh nyi ma uiˍ chehˇ k'o, yaꞈ taw chehˇ k'o, awˬ ha hpu kanˉ te-a laˇ k'o yaꞈ taw jaˇ k'oˆ leh yaꞈ taw chehˇ k'o, awˬ ha hpu htaꞈ maˇ g'a. Awˬ ha hpu maˇ g'a k'o, haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ. kawˆ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve, bon k'aꞈ lawˬ maˇ puiˉ, shaˉ hkiˆ k'aꞈ hkanˍ maˇ puiˉ, oˇ hk'e te k'o, a shaꞈ teꞈ ve sho jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te a laˇ k'o, taˇ yaꞈ taw shu aꞈ k'a taˇ nyi guiˇ le. A shu yawˇ awˬ to g'a gaˇ ve nyi ma ceh tiˉ cawˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ ha hpu uiˍ keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca k'oˆ leh maˇ g'a ve ha lehˬ jaˇ ve pyawˬ ve teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ la leh, awˬ laꞈ g'awˇ hk'e le haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ la leh, awˬ leh meuˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˬ haꞈ haˉ le. A shu yawˇ ve a shaꞈ taˇ htaˇ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ awˬ pon maˍ tuˉ laˆ te leh a shaꞈ taˇ leh, a shaꞈ taˇ taˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e yawˇ laꞈ paw lawˇ hpehꞈ piˇ-oˆ leh k'oˆ aˉ ve hk'e le, ngaˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ uiˍ keu laˇ, yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ chaw mawˇ chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ keu laˇ, chaw mawˇ yaˇ miˇ ma awˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ uiˍ keu laˇ k'oˆ a ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, awˬ ha hpu ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ shaw ba chehˇ k'o lehˬ, haꞈ k'aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ ha hpu lehˬ, taˆ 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 teˇ moˍ te a ve maˇ heˆ le. Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ te aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi k'awꞈ biˇ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ te aˉ ve kanˉ chi hk'aˬ hk'e taw taw cawˇ le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ hpehꞈ a kaꞈ, yawˇ hui ve awˬ ceˬ bvuhꞈ teh taˍ ve mehˍ le. Yawˇ hui ve awˬ ceˬ bvuhꞈ teh taˍ ve, cawˇ jaˇ leh mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ a kaꞈ yawˇ hui ve awˬ ceˬ bvuhꞈ teh-oˬ ve, yawˇ hui te aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve hpiˆ kuiˬ maˇ cawˬ le. Hpiˆ jaˇ, awˬ ha hpu g'uˇ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hpiˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui shawˍ baˬ ve, Liꞈ hpu k'oˆ ve, shawˍ kaꞈ taˇ shawˍ baˬ, awˬ leuˉ kaꞈ taˇ keu. Liꞈ hpu hk'aw cawˬ k'o cawˬ ve hk'e hteˇ te, taˍ maˍ taˍ yaˇ hteˇ ve cawˇ ve aꞈ ceh tiˉ na yuˬ tehꞈ k'oˆ a ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh le, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e maˇ ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ htaꞈ law na laˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon, ha lehˬ ve awˬ bon, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu biˇ sheˆ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Hk'e te cawˬ nyaˬ laˇ gaˇ ve le. Awˬ ha hpu kanˉ te ve htaꞈ maˇ mawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ shehˇ hk'aˆ awˬ paˇ paˇ lo chehˇ a ve law k'o le, yaꞈ shehˇ hk'aˆ lo ca nyi laˇ mehˍ. Shinˉ nyi k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve bon lawˬ ve pawehˇ teˇ maˬ te tuˬ yoˬ. Peˍteˍkoˆteˍ ve awˬ nyi htaˇ yaꞈ la ve hk'a shuˍ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Aˍmenˍ.